Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e pouli he pō nei. Fakamua, kua fai tagata kua fakahala ai he oti e tau kumikumiaga he matakau leoleo ke he lekua ne tupu ai ki Hikutavake he oti e viliaga lahi he motu ke he mahina ha Me. Pehē e takitaki leoleo ko Mark Chenery, kua fakahala tuai e taha tama taane, 18 e tau tau moui, ke he taha matafakatufono, 213 he tau matafakatufono holifono he motu, ko e moumou e tau koloa. Pehē a ia, nākai fakahala a ia nei ha ko e fale ne vela, ka kua fakahala ha kua moumou e tau koloa. Ko e tau kumikumiaga he matakau leoleo, nākai moua ha tagata kua fakamooli ke he tugiaga he fale i Hikutavake, mo e nākai amaamanaki a lautolu he talahau e Chief Chenery ke moua ha tagata kua kitia mooli, kua holifono ke he tau matafakatufono ki lalo hifo he lekua nei. Pehē a ia, ko e tagata nei to tū ki mua he fakafiliaga lahi he motu ke he mahina ha Novema, mo e ka moua e fifiliaga kua holifono. Ka pihia e fifiliaga, ko e tau fakahala i lalo hifo he matafakatufono 213 ke he pepa matafakatufono Niue, tau 1966, ko e 3 e tau ka tā atu ai ke he fale puipui, ka moua kua molea e 20 e tālā he koloa kua moumou. Ka nākai molea e 20 tālā, ko e 6 e mahina ka nofo ki loto he fale puipui. Toko 16 e tagata pisinisi Saina kua amaamanaki ke hoko mai ke he motu ke he afiafi magaaho ke kumikumi falu a tau pisinisi ke fakatupe, tuga ia e nonu mo e fale ika. Ko e tau fakaholoaga nei kua logona, ha kua amanaki ke hoko mai mo e taha he kautaha Reef, ke onoono atu ai ke he faama nonu, pihia mo e fale ika he motu. Ko e matakau Chinese Business Roundtable of New Zealand, o atu a lautolu ki Samoa, to o mai ki Niue mo e ahiahi atu foki ke he Atu Luga, to liliu atu ki Niu Silani. Lahi e tau fakailoaaga ke he tau gahua kua aofia e motu ko Saina, ha kua fai fale pauaki e Reef kua fakatū i Saina ke lata mo e tauteaga he nonu ke fakafua. Pihia foki kua fai matakavi i Samoa, kua tō e tau nonu he matakau Reef ki ai. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ko e tau fakaholoaga ke kitekite ke he levekiaga he takatakai motu, ha ko e tau gahua ki luga he tau tau kua mole, mo e tau amaamanakiaga ke lata mo e tau tau i mua, kua fakahoko ai e tau fakatutalaaga he aho nei, ke moua e tau puhala ke fakahagahaga mitaki aki e takatakai motu ha Niue. Onoono fakalahi ni ke he tau fakaholoaga he faahi gahua, ke lata mo e tau magaaho i mua, ka e mua atu e onoono a mautolu ke he 30 po ke 20 e tau kua mole ki tua. Mo e lali ke onoono ke he tau hokotaki he tau magaaho ia, mo e fakatatai ke he magaaho nei ka ko e heigoa e tau mena kua kehe mai he takatakai motu he ha tautolu a motu. Ha kua kitia ke he magaaho ia ka e falu a mena ne kua nākai hagahaga mitaki. Ka e hoko mai ke he magaaho nei, kua lata tei ke liu ke onoono, kua gahua mooli nakai e faahi gahua ki ai, kua fai mena nakai kua kehe mai, kua lata nakai ke liu ke kitekite foki ke he tau puhala gahua he faahi gahua, ke lali ke fakahagahaga mitaki e tau mena ia ne kua fita he kitia mai he 20, 30 e tau ki mua. Mo e lali foki ni ke onoono atu foki he magaaho nei ki mua. 20, 30 foki e tau tau ki mua. Ha ko e tuaga he magaaho nei ka he takatakai motu he lalolagi katoa. Nākai hagahaga mitaki. Ka e kitia e tautolu ke he motu ka ai mahino lahi ki a tautolu. Ka e to hoko mai foki ni e loga e tau mena ia ke he ha tautolu a motu, ti mitaki lahi ke iloa mo e mailoga e tautolu, mo e fakahiga ha tautolu a tau gahua he takatakai motu, ke lata mo e tau magaaho ia ne galo agaia. Falu a tau mena ne kua fai hikiaga he talahau e koe mai he tau tau kua mole, mo e liliu a mutolu ke onoono ke ko e heigoa e tau mena ia he takatakai motu ne kua pihia. Tau faga mena tuga e onoonoaga ke he tau puhala gahua ha tautolu ke he fakaaogaaga he tau vao mo e tau fonua. Laulahi he magaaho nei ka fakaaoga a tautolu he afi mamafa. Mo e lahi foki e tau vao ne kua malona ha ko e puhala nei fakatatai ka ke 20, 30 e tau tau kua mole ki tua. Onoono atu foki ke he tau puhala ne leveki aki e tautolu ha tautolu a tau veve. Nākai ni ke he tau veve, ka e pihia foki e tau vai ne fa fakaaoga foki e tautolu ke he tau kaina. Ti kitia e tautolu fai mena a tautolu ha kua holo ki mua. Ka e fai mena foki agaia ni ne kitia e mautolu kua lata ke fakahagahaga mitaki mo e mailoga he tau tagata. Tuga ke he magaaho nei ka e ha fa mamafa foki e onoonoaga ke he fakaaogaaga he vai, mo e levekiaga he vai, ke tumau e mea. Ha ko e taha mena ia ne kua kitia e mautolu ne kua mahuiga. Mahuiga ha ko e taha na koloa nei ka ha ka lauia lahi e tau gahua he fakatufono. Onoono atu ki mua kaeke kua fakalaulahi e tau gahua he fakatufono ke he faahi turisi, pihia foki mo e faahi tau gahua fakalaulahi. Ti mitaki ke kitia e tau mena kua lata ke fakatonutonu he magaaho nei ke lata mo e faahi gahua. Pehē e takitaki he faahi takatakai motu ko Sauni Togatule, lahi e mitaki he tau gahua ke gahua auloa mo e moua e tau puhala ke leveki aki e takatakai motu. Ai maeke a mautolu ke hataki foki e tau tagata ke he tau puhala ha lautolu ne kua fita he gahua he magaaho nei. Ka e ha i ai falu a puhala ha mautolu ka amanaki ke tuku atu ka ha ke moua e fifiliaga he tagata. Ke lata ha ko e mena ko e mena foki ni he tagata ke lata mo e puhala kumi kai haana. Mo e lata mo e tau momoui he tau magafaoa, pihia foki mo e tau momoui he tautolu tau tagata he tau maaga. Ka ko e mena ni ke mailoga e tautolu ka ha kua ha i ai falu a aoga kua mahuiga foki ke he levekiaga he tau vao uhi, mua atu ke he hikihikiaga foki he matagi he magaaho nei. Mailoga e tautolu fakamua fa mahani foki e tautolu a motu ke hele e tau akau, ka e magaaho nei, ai ti mamafa lahi e onoonoaga he tau tagata mo e fakatufono. Ka e tuga nei, manako agaia foki ni e fakatufono ke onoono ke he faahi heleaga he tau akau, ka e manatu au to matutaki pihia e tau tagata mo e fakatufono, ha ko e mahuiga he magaaho nei ke leveki e takatakai motu, ke lata mo e loga e tau mena tutupu he magaaho nei, tuga e hikihikiaga he matagi. Pehē foki a Sauni Togatule, ko e onoono foki ke he tau matafakatufono, ke he falu a tau koloa motu. Tuga nei, ha i ai foki e onoonoaga ha mautolu ke he tau matafakatufono. Mua atu ke he taha matafakatufono ne kua fita he fai magaaho he tamate e mautolu. Ko e Environment Impact Assessment, Integrated Environment Impact Assessment nei ha. Ke onoono ke he fakaaogaaga he tau koloa he takatakai motu. Ka e nākai ni ke he takatakai motu, ka e onoono foki ke he matutakiaga he tau tagata, mo e tau puhala moua tupe ke he takatakai motu. Ke moua e maopoopo ia, ke lata mo e hatakiaga ke he fakatufono, po ke tau tagata he motu, ke he fakaaogaaga he takatakai motu. Ka e ha i ai foki e onoonoaga foki ke lali ke taute fakamatafakatufono foki e levekiaga mo e puipuiaga he falu a koloa ha tautolu. Tuga ia he kitia e tautolu he magaaho nei, ke he puhala ne fakaaoga aki e tautolu falu a mena momoui tuga e tau lupe mo e tau peka. Nākai fai matafakatufono he magaaho nei ne taofi lahi ke he puhala ke fakaaoga aki. Mo e amanaki e faahi gahua ha ke kitekite, ko e heigoa foki falu a puipuiaga. Ke moua tumau e tautolu e tau koloa nei he tau tau ne onoono atu a tautolu ki mua. Ko e onoonoaga ia he faahi he magaaho nei ke liu onoono ke he falu a matafakatufono pehē nei. Taha e pulotu ne hoko mai he matakau SPREP ko Sepa Suaesi, ko e takatakai motu he tau motu oti, ko e gahua auloa ni ne kua mitaki ke ati hake e tau gahua, ke leveki e takatakai motu, mo e maamaaga he tau tagata, mo e tau fakatufono ke he mahuiga he takatakai motu. Ko e pogipogi ni nei, ne fakahoko e taha fonoaga he matakau Niue Chamber of Commerce, mo e faahi gahua fakamotu he fakatufono, ke fakakite falu a tau gahua ke he falu fuata he motu, kua nākai gahua ke he magaaho nei. Toko 17 a lautolu nei kua hohoko atu, mo e fai foki kua fakamau e tau higoa, ka e nākai hohoko ke he fono. Pehē e Pelesiteni he matakau Niue Chamber of Commerce ko Avi Rubin, ofo foki a ia, kua tokologa pihia e tau fuata kua nākai fai gahua, ka e manako lahi a lautolu ke kumi falu gahua ke lata mo lautolu nei. Ko e magaaho nei he talahau e ia ko e tokolima kua tuku ke he falu a tau gahua, ka e 11 e pū gahua ne toe ke fakapuke he falu a tau fuata nākai gahua ke he magaaho nei. Ko e faahi tapu nei ne kua hoko mai e taha pulotu mai he kautaha malolō tino he lalolagi, ko e WHO, ke taute falu fakaakoaga mo e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino. Ko e amanakiaga he faahi malolō tino ke taute e taha kumikumiaga ke lata mo e tuaga he tau malolō tino he tau tagata he motu, mai he 25 ke he 64 e tau tau moui. Ko e laulahi he tau motu he lalolagi kua fita ni he taute e tau kumikumiaga nei, mo e ko Niue ni taha he tau motu fakahikuhiku ke he atu Pasifika ke taute ai. Fia manako atu ai e motu ha tautolu, tuga nei e taha Ikipule ia kua oki mai mo e gahua he tau magaaho kua mole he faahi gahua malolō tino, fiafia lahi ai mo e manako foki ai ke fakahoko e tau kumikumiaga hagaao ke he tau gagao. Mua atu ke he tau gagao suka, ko e gagao tau tokoluga, mo e maeke ke kumikumi falu puhala ke fuafua ke he tau tino he tau tagata nei kitia kua fēfē e tuaga he gagao pehē nā ke he motu ha tautolu ke he tau magaaho nei. Ko e onoono atu ni ke he tau tagata lalahi ni ko ia. Ko lautolu ia kua tū e 25 e tau ke 64 e tau tau he moui, ko lautolu ia ni ka putoia ke he fakaholoaga nei kumikumiaga ke lata mo e tau gagao. Ka ko lautolu foki ni nākai ha ha i ai ke he atu tau nei, nākai lauia a lautolu ke he tau kumikumiaga nei he motu. Ko e faahi tapu nei kua fakaako e tau tagata gahua ne kua fifili he faahi malolō tino ke taute e tau kumikumiaga. Ha ko e tau pepa tali hūhū kua taute pauaki ke moua mai e tau matanumela, pihia foki mo e falu tau fakaholoaga lafi ki luga. Fakaaogaaga e tau matanumela nei ke maeke he mautolu faahi gahua ke kitia tonu ko e lahi fēfē e gagao tuga e suka ke he ha tautolu a motu, ti pihia ni ke he tau tokoluga, mo e ha ha i ai foki falu tau lekua tuga e ka hūhū atu ke hagaao ke he ula tapaka, ko e inu kava, ti pihia ni mo e tau momoui faofao tino foki he tau tagata he motu ke maeke he mautolu ke fakaaoga e tau matanumela nei, mo e ole tupe atu ki fafo he tau magaaho i mua, mo e maeke foki he faahi gahua ke onoono atu ki ai ko e fiha e tupe ka amaamanaki ke fakamole ke lata mo e tau koloa tuga e tau tiga vai, tuga foki e tau koloa ka ta mai ke lata mo e tau gagao pehē nei ke he tau magaaho i mua. Ti aoga lahi e tau matanumela nei ke iloa tonu he motu, ha ka nākai la fai matanumela pauaki e mautolu kua iloa hagaao ke he tau gagao nei, ti amaamanaki ke moua mahino mo e mitaki e tau matanumela nei ke he tau magaaho i mua, ti maeke mo e ke moua falu puhala ke moua mai e tau tupe ke fakaaoga ke lata mo e tau gagao pehē nei. Ne talahau ai e takitaki he faahi malolō tino kua mahuiga e tau fakaakoaga nei ke fakamaama ke he tau tagata gahua ka lagomatai ke he tau kumikumiaga nei e tau puhala ke moua e tau matanumela ke kitia mahino ko e mitaki po ke kelea e tuaga he tau malolō tino he tau tagata he motu. To lagomatai fakalahi e tau matanumela nei e tau gahua he faahi malolō tino ke tū hagahaga mitaki e tau malolō tino he tau tagata he motu. Fakatutala agaia ni ke he tau magaaho nei, kua lata ke taute e kumikumiaga, ka kua lata fakamua ke fakaako atu ki a lautolu. Ko e amanakiaga to fakagahua e tau kumikumiaga nei, kaeke ke fakakatoatoa e fakaholoaga totou puke tagata he motu ke he mahina ha Sepetema. Pehē e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.